Alright, selamat pagi Bapak. So hari ini saya akan membentangkan satu ceramah yang ringkas, mengambil masa lebih kurang 15 hingga 20 menit untuk sesi praktikal, teori dan praktikal, yaitu machine glucometer. Alright, so tajuk saya hari ini adalah penganalisa paras glukosa dalam darah. Okay, and then sebelum saya memulakan, saya ingin kasih tunjukkan apa peralatan yang kita guna. Okay, nampak? Ada? Okay, so yang pertama kita memerlukan PPE yang ringkas, yaitu guna mask, guna glove, dan peralatan seperti machine glucometer, lancet, alcohol swab, gauge, sharp bin, tray, dan juga biohazard. Dia punya tong kuning lah kita kata. Okay, so kita sediakan barang dan kita kena mengenal pasti barang yang sedia sebelum kita melakukan suatu prosedur. Okay, so saya akan mulakan dengan teori dahulu, yaitu introduction, pengenalan. Apa itu glucometer? Glucometer adalah sejenis alat mesin. Okay, adalah sejenis alat mesin yang untuk menguji glukosa ataupun gula dalam darah. Okay, digunakan untuk memantau pesakit diabetes type 1 dan juga type 2. Alright, so seterusnya kita bincangkan dengan objektif dan skop. Okay, prosedur ini adalah menguraikan tata cara penganalisa paras glukosa dalam darah dengan menggunakan glucometer. Okay, untuk menggunakan petugas-petugas kesehatan perubatan lah. Okay, so seterusnya adalah kita tengok cat penilaian glukosa. Okay, biasanya di bawah penilaian 10 ke bawah itu dikatakan baik. Okay, masih okay, boleh diterima. Kalau di lebih daripada 10 itu dikata poor ataupun lemah kan. Terukna. Okay, so kita masuk kepada prinsip ujian. Okay, prinsip ujian ini adalah macam mana darah itu ataupun glukosa itu dia boleh dibaca dengan machine glucometer. Alright, so dimasukkan dengan enzim yang terdapat dalam strip ujian akan mengubahkan glukosa dalam darah dengan gluconolactone. Okay, nama dia gluconolactone, dan tindak balas ini akan menghasilkan satu arus elektrik dan bergadang terus dengan tahap glukosa dalam darah. Alright, so machine glucometer ini dia akan automatically mengira bacaan itu dengan arus ini untuk mengira bacaan paras glukosa. So di sana dia akan memberikan nombor nilai berapa bacaan gula dalam darah kita. Okay, so begitu simple dia punya prinsip ujian. Okay, dia punya keyword adalah gluconolactone. Alright, and then masuk kepada tanggung jawab kita sebagai pengguna ataupun petugas perubatan. So kalau di hospital dia kata hanya petugas perubatan yang ada kompetensi. So macam mana kita kata petugas kesihatan itu kompetensi? So kita kena latih, kita kena train dia, okay, supaya dia boleh menggunakan alat benda ini. So penyelai dan kaki tangan kesihatan kena sentiasa memastikan glucometer ini berfungsi, dan sebelum kita start dengan operasi harian kita, so kita kena test dulu dia punya quality control. Okay, so kita kena at least kita lantik seorang link officer, yaitu point of care testing di setiap hospital ataupun setiap klinik. Okay, untuk menjalankan kawalan quality control glucometer ini. Okay, so seperti saya kata, apa alat yang menentukan piawaian standard ini adalah menggunakan quality control, yaitu quality control solution. Dia cecair. Okay, botolnya adalah cecair warna biru, ada level 1 dan level 2. And then so sebagai penyelai ataupun kaki tangan hospital diberi tanggung jawab berkenaan dengan jika
diberi tanggung jawab menjaga alat ini. Jika bacaannya di luar kawalan, sama ada terlalu rendah ataupun terlalu tinggi dia punya bacaan, so kita kena cepat maklumkan kepada makmal, kepada pihak yang berkenaan lah, supaya kita tukar satu mesin yang baru. Dan juga semua pengguna diberi kebenaran untuk menggunakan alat ini dengan mematuhi keselamatan dan juga mengikut standard of procedure, seperti yang ditetapkan. Seterusnya limitasi dalam glukosa kita. Kalau melebihi 0.8 akan menyebabkan nilai bacaan terlalu rendah. Sampai limitasi sudah. Sampai ya. So, sampel lipidemik dengan kepekatan triglycerida melebihi 20.3 akan menghasilkan keputusan lebih tinggi ya. Alright. So, suntikan intravenous acid ascorbate boleh menyebabkan kepekatan darah acid ascorbate yaitu 0.17. So, akan menyebabkan nilai bacaan terlalu rendah dalam keputusan glukosa darah. And then masuk kepada limitasi juga. Jika peralatan ataupun bukan peralatan, jika kita punya jari preferred nampak terlalu pucat di ujung jari, so amat tidak disesuaikan, amat tidak digalakkan untuk mengambil sampel darah di bagian sana, karena bacaan akan tidak standar ataupun mengikut fisiologi lah. Contohnya seperti pasien yang dehidrasi, alright, dan pasien yang diabetic ketoacidosis yaitu DKA lah, and then hyperglycemic hyperosmolar, and then hypotension dan juga renjatan shock. Lepas tu pasien yang ada heart failure, decapacitated heart failure. So amat tidak digalakkan, so bacanya macam tidak berubah normal kalau kita ambil di tangan yang pucat kan. Alright. So kita masuk kepada rumusan pembelajaran hari ini. Pengenalan adalah glukometer adalah sejenis alat mesin menguji paras glukosa ataupun gula. And then objektif dan skop, kita kena tahu tata cara penganalisan paras glukosa. And then prinsip ujian, kita kena tahu mesin glukometer menggunakan harusnya mengira dia punya bacaan. Mengira bacaan. Dan tanggung jawab sebagai pengguna, petugas perubatan dilatih dengan kompetensi sahajalah yang boleh menggunakan peralatan ini. And then limitasi, yaitu kepekatan darah dalam glukosa yang melebihi 0.8 akan menyebabkan nilai bacaan terlalu rendah. Alright. And then seterusnya kita masuk sudah tamat, akhirnya sudah tamat sesi teori kita. So seterusnya kita akan masuk kepada sesi praktikal. And then masuk kepada sesi praktikal di sini. Alright. So masuk kepada sesi praktikal. Sama juga, sebelum kita memula, kita akan kenal pasti juga lah mesin seperti mesin glukometer, swab, gauss, Langston. Ada tray, ada strip, alright, glove, pipi yang paling simple lah, dan mask. Alright, then pengenalan glukometer sama juga, ada sejenis alat yang mengukur paras glukosa itu gula dalam darah kita. So peralatan yang seperti diperlukan, yang pernah saya sebut, peralatan seperti yang ditunjukkan dalam gambar tadi, dan juga seperti yang dinyatakan. Lepas tu kita masuk kepada internal quality control. Internal quality control ni sangat penting. Alright.
yaitu kita perlu mengikut arahan dalam package, dan juga kita perlu sekurang-kurangnya sehari sekali sebelum kita start menjalankan ujian pengambilan darah pesakit yaitu gula. And then perhatikan keputusan nilai QC yaitu quality control, dan membandingkan dengan nilai QC dari kilang. Okay? And then so quality control dia punya range for level 1 adalah 1.7 sehingga 3.3 untuk level 1. Okay? Untuk level 2 dia 14.1 sehingga 19.1. Alright. Jika bacaan dia di luar ataupun terlalu rendah dari nilai range itu, ataupun terlalu tinggi range itu, kena jalani ujian semula ataupun dimaklumkan kepada pihak berkenaan yaitu makmal untuk tukarkan mesin yang baru. So barulah kita boleh guna untuk pesakit. Alright. So and then kalau nilai yang ditetapkan board yang maksudnya dalam range, kita boleh mengambil darah pesakit lah, boleh guna. Kalau di luar range, jangan ambil darah pesakit dan jangan guna. Itu saja simple lah. So dan seterusnya kalau yang tukar yang baru lah, dengan pihak mamal ambil mesin yang baru. Itu saja. Dan menjalankan lepas tu dapatkan mesin yang baru, dan kita buat lagi satu kali quality control, tes lagi satu kali supaya memastikan mesin itu standard boleh digunakan dalam bacaan piawaian yang ditetapkan. Okay? And then masih lagi internal quality control kan? So and then internal quality control. Lepas tu masuk kepada pre-analytical. So pre-analytical adalah kena pasti, yaitu kena pasti pesakit lah, yaitu simple unique apa itu double identifier pesakit. Kayak berkenaan lah, seperti kena tahu nama, IC, nombor daftar. Lepas tu baru kita buka dan juga buku rekod glukometer, keputusan glukometer. Lepas tu terangkan prosedur secara ringkas kepada pesakit. Cakap encik, hari ini kita nak ambil gula lah, cek gula, perlu ambil darah. So simple saja. And then berikan keseriusan kepada pesakit sama ada duduk ataupun baring lah. Okay, biasanya kalau di ward pesakit baring atau duduk. Kalau di klinik kita pun bagi dia duduk sajalah, yang penting dia selesa. Lepas tu kena pasti di tempat untuk pengambilan darah lah. Okay. And then sebelum pengambilan darah, so kita minta pesakit gosok dia tangan dulu supaya tidak terlalu sejuk, nampak ada momong sikit. Okay, baru kita start untuk ambil darah. Tapi sebelum kita kena pakai pipi dulu kan, pakai simple, pakai glove lah. Alright, lepas tu menggunakan pasti jari yang sesuai pengambilan darah di jari tengah ataupun jari telunjuk ataupun jari manis itulah. And then ambil sekeping strip dan keluarkan. Lepas tu gunakan peralatan pipi yang sesuai dan sediakan sampai sudah. Dan okay. Lepas tu sediakan glukometer dalam strip dan semak, yang penting semak tarik luput. Okay, kebanyakan atau dia tarik luput dia tidak guna, so bacaannya tidak standard lah kan. So kita kena tukar, kita kena semak tarik luput itu glukometer. And then masukkan strip dalam ujian. And then kita tunggu sehingga bacaan itu sedia, ready. Dia akan bagi signal dalam masa 5 saat gitulah. Mungkin akan kurang dari 5 saat. Lepas tu gunakan alkohol swab, tentukan jari pesakit dan swab. Lepas swab, dan tunggu sehingga kering, ataupun kita guna kapas kering, kasih swab, kasih kering dia. Dan pastikan dia bersih, tidak kotor. Lepas tu kita guna lancet, cucuk di bahagian yang betul. Okay, jangan di tengah, di tepi saja. Kalau di tengah terlalu sensitif lah, sakit dah. Alright. Lepas tu kita bersihkan darah dengan swab kering lah. Okay, bersihkan. Lepas tu baru kita ambil strip, ambil darah yang kedua. Okay,
darah sentuh itu strip, di sisi strip bukan di tengah, di tepi-tepi saja itu strip. Oke, di hujung. Lepas tu tunggu sehingga 5 saat bacaan itu akan diberi. Oke. Lepas tu kita nampak kasih nama gambar kan di sini. Oke. Lepas tu kita dapat dan keluarkan strip ujian dan juga dari guru komputer. Lepas tu kita buang itu strip dan juga lenset. Buang strip ke dalam biohazard yaitu tong kuning, ataupun kita buang lenset itu ke dalam itu sharp bin. Okey, benda yang tajam And then kita rekodkan keputusan itu dalam buku bersakit. Okey. Dan dalam bentuk rekod MMOL. Okey. Lepas tu kita maklumkan kepada pihak berkenaan yang minta untuk ambil glukosa ini ataupun TXT kita panggil yang ringkas. And then okey, seperti nampaknya sudah habis nih. So, diakhiri rumusan pembelajaran hari ini kita kenal pasti yaitu mission glukosa, yaitu menggunakan untuk mengambil darah, cek glukos dalam darah. Lepas tu kena pasti peralatan kronometer, kita kena pasti dia dalam keadaan yang baik. Okay. And then kita kena buat internal quality control dengan menggunakan solution. And then memastikan nilai dalam mengikut PWN yang ditetapkan maksudnya yang ringkas. And then seterusnya seperti pre-analytical, analytical dan juga post-analytical, iaitu prosedur kita. Okay, sebelum, semasa dan selepas. So, ada apa-apa soalan nak tanya? Ini tamat sudah sesi kita punya critical. So, seterusnya kita boleh buat critical yang sebenar. Okay, Chef? Okay. Alright. Ada? Kalau tidak soalan kita tamat di sini. Terima kasih. So, hari ini micro teaching saya sampai di sini sajalah. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi. Okay. Ini adalah QC Quality Control Solution warna biru. QC 1 dia ada tulis 1 dan juga QC 2 ada tulis 2. Okay. So kita start with 1 dulu, 1 di sini. Ini contohnya. So kita masukkan strip dulu. Okay. Dan kita sudah bacaan sedia. Lepas tu kita ambil sedikit untuk QC. Okay. Dan kita tunggu. Okay, bacaan dia 2.6 QC untuk level 1. 2.6. Lepas tu kita try step dia. Ada L1 dan kita tekan di atas OK. So ya OK sudah, main step sudah. Alright, so then kita tulislah catat. Okay. Seterusnya kita buang nih, buang strip ke dalam shotgun. Bukan, sorry, ya. Seterusnya kita tes untuk QC solution 2. Dan kita ambil satu strip. Masuk. Tunggu sedia dulu bacaan. Okay. Then kita ambil sedikit solution dia. Okay. Dan kita tunggu. Okay, bacaan QC solution 2 17.1. So kita tekan 2 kali L2 dan kita tekan OK. So kita tulislah catat di borang QC solution punya lah. Dan kita buang. Okay. So itu cara dia lah. Untuk QC lah. Ya. Okay. So ini cara QC. And then
Coba kamu buat dulu. Satu orang buat QC dulu lah. Lepas itu kita ambil darah. Mari, lain. Belok QC. Sampai kan? Terus ambil darah lah. Oke, mari kita istirahat dulu. Saya dulu kan? Saya dulu lah. Oke, so ikut cara yang betul lah. First, kita kasih kasih gosok dia dulu. Dari mana? Oke. Supaya dia tidak sejuk, dan ambil jari tengah lah. Oke, dan tunggu hingga kering. Kita lap dia. And then masukkan strip. Saya ni pakai glove dulu lah. PPA, at least glove ni yang penting lah, supaya tidak terjangkitkan darah. Lepas tu ambil strip. Bacaan sudah ready. Steady saja. Lekas tu tekan dia. Buang titisan darah pertama. Tinggi lah. Lepas tu ambil. Sudah. Tunggu ready dulu. Dan sapu dia. Bacaan pertama dia 6.7. Alright. So, buang strip ke dalam lenset dan juga lenset ke dalam cantik. So, begitu saya mudah. Oke, mari. Dan kita tukar. Oke? Kamu oke apa? Oke, Pak. Oke, mari. Mari. Dan kamu biar. Dan kita coba praktikan. Keluar dulu kan. Pakai glove kali. Kau suruh. Dan besok punya pipi. First kita pakai glove, lepas itu masukkan strip, and then sapukan alkohol, ya. Pastikan dia tangan dia tidak sejuk, Sejuk takut. Ya. Ini karena dibuat. Lap dulu. Terus kasih kering. Tunggu dia kering, kasih lap dia kering pun boleh. Oke. Dan lenset. Wah. Berapa lagi? Merah lenset, dan cucuk dia. Tekan dulu. Dan buang titisan darah pertama. Lepas itu ambil darah, tekan strip, dan tunggu. Dan cover dia. So bacaan pertama dia 8.5. Bacaan pertama 8.5 lah di sini. Yang mana gua coba praktikan? Betul. Terus kita buang dia punya strip ke dalam headset dan buang dia punya lenset dalam shot bin. So begitu saja untuk praktikal cara menggunakan glukometer dan juga penjagaan glukometer. So di sini saja saya punya micro teaching, dan sekian, terima kasih.